Aa, juullisun. Steffen Heilmannimik ateqarpunga, 74-inillu ukioqarlunga. Nuliaqarpunga, taavalu aamma pingasunik meeraqarlunga, niviarsiaqqat marluk nukappiararlu. Taavalu arfininnik ernutaqarpunga pingasunillu ernutaqqiuteqarlunga. Tassa uanga meeraavunga 1940-kkunni. Taamani juulleriartortarnera qilanaarisaqaarput ullumikkutut perpassuarnik peqanngikkallarmat, kisianni orpik aamma pingaartinneqartarpoq meeraaninni. Taavalu juullimut pinnersaatit tassa taamanikkut tamakkuninnga pisiassarpassuaqanngilaq. Taamaattumik tassa juullimiit juullimut atoqqittartut pinnersaatigisarpagut aammalu ilaatigut nammineq sanasarluta soorlu siaartartunik sianiusanik tamakku nammineq sanaartortarpagut nipitserlugit, qiortarlugit nipitserlugillu. Taavalu tassa uagut juullisiortarnerput imaattarpoq. Aataakkut aanaalu uagut juullimi uanga ilitsoruunga aanaakkut aataalu ilagiuarlugit nereqatigisarlugit taavalu aamma akkaga, akkaara. Nuliarmallu aamma nulia ilanngullugu meeraalu siulliit aamma juulliararsioqatigisarpagut nuannerluinnaqqissaartumik. Taava immaqa akkaaraartorakkumi eqqaalaarsinnaavara quianalaarsinnaasoq tassa. Nuuk meeraalluta Nuuk aqissilerujorujussuugami taamaalluni. Illup akornanni aqissit. Taamaattumik anaana qanoq iliorsimanersoq taamani kissarsuutaannaqarpoq. Taava tassa illunnguami anginngitsumi arlalippaalussaagatta qanoq amerlatigisunik aqissiliorsimanerpoq kisianni naammanneqarmagit taava qananngutikka akkaaralu kina nerrersunerunersoq misilileqqaat. Taava akullersat tassa taanna kisimi angumasinnaagamiuk, angumakannersinnaagamiuk kisianni inorpaa akkatta arfineq-marluinnaat nerigamigit akullersattanut arfinillit aqissit. Tassa taanna uanga aamma juulli ilaanni puigunngikkujusama ilagaa aqissinik qassinik nerisinnaanersoq unammissutigilarmassuk. Kisianni tassa juullimi aamma uagut aataga ajoqiunerugami taamaattumik aamma oqaluffimmiittuartuugami ilaannilu uagut ikioriartulaartarlugu, ikiulaartarlugu. Taava aamma Nuuk taamani inulerujussuunnginnami juullisioqatigiinneq nuannertaqaaq. Tassa juulliaq eqqaareerakku kisianni aamma juulliaqqamik anisarpugut nereeraangatta illut taakku amerlanngitsut Nuutoqqamiittut silatangiariartorlugit. Tassa naneruarfilerluta. Tassa taanna qatanngutigiinniat ileqqutoqaat silatangiaaneq kingornussimavarput aammami sineriammi taamatut siammarsimavoq. Taavalu tassa juulliaraq taamatut atortarparput. Taavalu juullerujussuarmi aataakkunni nerisarluta kingusinnerusukkut allanngulaarpoq ernutarpaariaramik Nuummi taava taassuma 28. decembarimi taava tassunga nuutippaat taava akkaaraakkunni nerisalerpugut. Taava kisianni tassa juullikkunni silatangiaaqattaartaqaagut illut taakku amerlanngitsut tulleriiaartarlugit nuannisartaqaluta aammalu taava Danmarkiminngaanniit orpeqartalermat sapaat annermi ikinneqartalerpoq Erfalasulerfiup eqqaani, tassanilu tassa Erfalasulerfiup eqqaani Nuummiut katersuuffigisarpaat. Tassanilu aamma nuannersunik tussiartoqartarlunilu pisarpoq. Taavalu juullikkut akorni tassa Taamatut assigiinngitsunik immitsinnut aliikkusersoqatigiilluta. Tassami fjernsyneqannginnami aammalu radio taamaallaat Island taamani immaqa tusaasinnaavarput nunat allamiut suli KNR-eqanngilaq aamma radiokkut aatsaat 50-ikkut aallartereersut aallakaatitsisoqartalerpoq. Toqqaannartumik ilaatigut nipilersuutinillu atuffassinerni assigiinngitsunillu. Taava tassa taamaattumik immitsinnut aliikkusersoqatigiittarpugut. Taavalu ukiutoqqami mitaarneq aallartittarpoq assigiinngitsunik paaterlutalu atisalersorluta mitaartarpugut igikkiartorlutalu eqqarneq tassa illut silataanni uagut taamanikkut meeraalluta aallaaseqaqqusaanngilagut utoqqaat timmiarsiummik igittarpaassaannarlugu. Kisianni uagut matut tillorujussuaannartarpoq, qanoq tillutsigisaraluarnerparput kisianni tassa taamatut igittarpugut. Tassa uagut juullimi taamanikkut pilissuunnginnatta meeraanitsinni aamma tunissutisiat assigiinngitsut Annikitsunnguugaluilluunniit tamaasa nuannarisarpagut. Kisianni ukiut ingerlapput assigiinngitsullu aamma tunissutigisalerluta. Taakku ilaat nunguttarput allallu sivisuumik pigeriarlugu ilaat immaqa tammaasarpagut. Ilaat atisaagaangata nunguttarput. Kisianni ataaseq uanga puinngisaannarpara erligeqalugulu. Maannakkullu iikkami nivingatittuarlugu. Tassalu aataqqiuma Norsaa. Tassa taanna piniartuusimavoq Aapiliigi. Taava ataatama illuisa, illuata kingornussimavaa. Taavalu aamma utoqqanngorami ernuttamilu tunniussimallugu. Taassuma ernutaata Ivalup. Taamaalluni eqqatsinni najugaqariarami juulli akornanni iserpoq pajulluni uangagooq. Taakku oqaluttuat assigiinngitsut malinnaaffiginiartuartariaqakkit taava taanna Norsaq uannut juullimi tunissutigigaa. Ilumut tunissut immaqa akisunerpaat nalilerneqarsinnaanngilarluunniit. Taamaattumik erligingaarlugu maani pigaara nivingatillugulu. Uanga Norsaq atorsinnaannginnakku piniartuunnginnama qajartornerlu nalullunga. Kisianni taanna pigiuassavara aammalu aalajangernikuullunga oqaluttuassartaa inuttaa piginnittuatalu oqaluttuassartaa ilanngutilaarlugu allaasereerpara. Taanna Nuuk katersugaasivittaarpat katersugaasivimmut tunniukkumaarlugu. Atuagalliutut aaqqissuussitoqaat Lars Møller. Taanna taassuma aamma assiutiginissaa soorunami pingaartippara. Tassa aataqqioqqiorigakku. Taavalu tassa aamma ilaquttama assingi pigerusuppakka aataga aanagalu. Taavalu aamma tamaasa illuatungeriinni ataatannillu siulikka. Tassa pingaartumik aataga uanga pingaartissimaqigakku una anaanannit aataga. Pissutigalugu taassuma assigiinngitsorpassuarnik meeraaninniilli oqaluttuullunga ilinniartissimammanga. Taakku ilaqutariit assorujussuaq pissarsiffigisimavaat anaananninngaanniit siulikka, tassami ataatanni aataga aanagalu angumerinnginnakkit. Kisianni taakku pingaartissimaqaakka taavalu aamma eqqaamiorigamikku Nielsi Palasi Lynge, Niels Lynge. Taava eqqaamaqaara aamma aanaga 60-iliimmat Nielsip qalipakkamik tunigamiuk assut eqqumiigisatsinnik. Tassa marloqiusaagami kangerlorujussuup, kangerluup sikorasaaqisup ataatungaani Nuutoqqap assinga. Taavalu qeqqatigut allassimallugu 60. Tassa sunaaffa Nielsip taamatut pisimagaa tassagooq aanaga Nuummiummat Nuutoqqap assinga pingaartissimavaa. Uanga nakorsap illuata, uagut meeraalluta nakorsap illuata tassa massakkut Naalakkersuisut siulittaasuata illuata killinganinngaanniit assilissimavaa illutoqqat tassani atagallarmata soorlu Nuup napparsimmavia siulleq ujaqqaneq qarmagaq kingorna arkivinngortoq massakkut Kalaaliaqqap missikanniani imaat inissisimasoq. Tassa tamakku qalipassimavai taavalu Nuummiunera pissutigalugu taavalu taanna kangerluk sunaaffa tassa ammassallu kangerluup immaqa sermini sorlerpiaasimanerpoq. Sikorasaartoq tassagooq aamma ammassalimmiummat imaalluni ukiorpassuit, ukiut qulit aataga ajoqersuiartortitaammat ukiut qulit ammassalimmiikkamik anaanagalu tassani peroriartorluni. Pissingaarlik aqqutigisassat tikilluaqqusiuk kunngersi. Ikipput juullilersuk nanerutai, qujallusimi ikitikkasi. Katersugassasut annatsitassat tikilluaqqusiuk kunngersi. Qilammit kunngiusup ilagissai, ilassisaasut ilagivasi. Asanningaarlunilu najugassai tikilluaqqusiuk kunngersi. Qilammit kunngiusup ilagissai, pavunga aqqutissaqarpusi. Pigisanilu pilluaqqorigai tikilluaqqusiuk kunngersi. Tassa taassuma oqaluttuama aataqqiuma Norsaaninngaanniit taamaalillugu soorlulusooq Nuutoqaq aamma tikikkiga. Tassanilu taassumalu Nuutoqqap erliginera uanga qamani pigigakku. Tassami aallartikkama oqaluttuaraara tassa juullik akornanni taamani inulissuunngikkallarmat, juulli siaruanngikkallarmat, tassa juullisiortarfipput Nuutoqaq. Takanani sapaat annermi orpik ikinneqarpat. Tassa paasisarparput uagut maanna juullilerpugut qilanaarnersuarlu ingerlanneqartarluni. Tassa katersuuffipput tassa oqaluffipput. Kisianni taassuma saniatigut eqqaaniittuartarpugut. Taamaattumik Nuummiut katersuuffiat tassa Nuutoqaq. Assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Inuppassuarujussuit maani katersuuttut. Paasigakku Nuutoqaq Nuummiorpassuarnit erligineqartoq. Taannalu uanga aamma illersorsimagatsigu uagut aamma tapersersorneqartutut misigivunga. Eqqaamassavarput maannakkut oqartussaaffik kommunalbestyrelsimiippoq. Uagut taasitikkaluarpaatigut kisianni borgmesterip erseqqissumik oqaatigereerpaa nammineq aalajangigassaralugu. Taamaattumik arajutsilaveersaartariaqarparput qaqugu oqaluuserineqassanersoq. Ilaa! Taamaattumik Nuutoqqap uanga eqqaamasassarpassuarnik pigisaqarfimma taamatut isikkoqarnissaa suli ilungersuutigaara aammalu ilungersuutigiuassallugu pisinnaatillunga. Isumaqarama Nuummiut katersuuffiat aamma katersuuffinngoqqissinnaasoq. Maannakkut sumi tamaani illoqalernikuugatta kisianni, illoqartitilernikuugatta kisianni katersuuffittut atorneqarsinnaagami tasamaniittarmammi illoqarfiup orpia aamma taamaaleqqinneqarsinnaavoq. Peqatigiillu erfalassulerfia aamma takananiilluni Nuummi peqatigiiffiit taamaattumik isumaqarpunga pigiinnartariaqaripput. Juullimut Nuutoq aamma eqqartoriarakku juullilu eqqartorlugu aamma tasersuaq eqqaanngitsoorsinnaanngilara Nuutoq ilagimmagu. Tasersuartugarput naqiteriviup, qanga naqiteriviup killinganiittoq ullumikkornit anginerullunilu itinerulaarpoq. Tassa ukiarneranut juulli qanilliartorneranut aamma eqqaassutigisaqigatsigu tassami. Taamani silami pinnguarpugut imaattoqanngilaq. Fritidshjemmeqaranilu soqanngimmat tassa silami pinnguarneq. Taava tassa suli apilluartinnagu sikugaangat tasersuaq. Tassani, tassa pinnguarfiit nuannersut ilaat. Kælkeqarpugut. Taavalu tassa tasersuaq sikoriaraangat ikaartaatit unissaartarput nunarsuarninngaanniit Australia, Europamiit, Kalaallit Nunaanniit, Europa, Afrika, Amerika, Australia, tamarmik ujarattaa, tasersuup ujarattaa tamarmik ateqarput taavalu. Tassani ilaat qeqqittarput taavalu ikaartaatit aallartaraat. Ilaaniarutta soorlu Kalaallit Nunaanniippugut, uanga Australialiarniarpunga ikaatilaannga taava tassa. Paartorluni Australiamukassaaq. Australiamiit Afrikamut, Asiamut. Tassa pinnguarnerit nuannersut ilaat. Kisianni aamma ajortumeertoqarsinnaavoq. Tassa angajora. Taamaalluni kooqqaramiuk taanna tasersuaq kuup aqqusaarigaarigammigu taanna qaninngortoorsimallugu sikukkut nakkaqigami. Isitalaarluni. Itisoorsuunngimmat majunngilaq taavalu tassa. Taassuma ersarisinnarpaa atsiassaaleqisinnaasaratta. Taava angerlarpugut soorunami ilaseraanga tassa naveersittussaalluta nalunnginnamiuk anaanatut soorunami oqaaqqissaarpaa. Atisalersorlugu allanut taarserlugu tassa. Atisaat allanut taarserneqarput. Taavalu tassa tasersuarmut uteqqittussaanngilagut. Taava tassa tasersuaq tunullugu Nuutoqqap ilaanut Nuup saavanut ingerlavugut anaana illumi isigisinnaammatigut nalunngilaa taava ammukartugut tasersuarmukarnata. Kisianni tarrinniariarlugu soorunami arpaannaq avannarlertigu tasersuarmeeriikatappugut. Aamma aappassaa isitalaarluni. Angajora. Taava tassa arlaatani nunguppaa taamaalilluni taava angerlarsimaannartussanngorluni tamarmik panereertinnagit tassa. Taama aamma atsiassaaleqerujuttartigaagut. Pingaartumik immaqa naalanngisarsimalaariarluni assut misigisaqartarpugut. Uanga juullisunni. Tassami nerisaqaagut aamma makku paarnaqulluilu pisarpagut. Kisianni uanga juullisunnitsumik nuannarinerpaasartagara tassa aataakkunnuk iserneq. Tassani aataa nissiaraassuaqarami nerrivimmi ilisartakkaminik nissiararlu puugutaaraasaateqarluni immaqa nerrivissaraluani kisianni uagutsinnut nerliuttaramik mamakkujuit taamanikkut qaputigooqqimmata tassa uanga juullisunnivimmik naasarpunga aataap taanna saqqummersimagaangagu sapaammi annermi. Tassa juullip tungaanut taakunga mamakujuttoriartorluta. Taakku tamaasa eqqaallugit. Sinerissami tamassi. Sapaatit anneri sisamaanni pilluaritsi aammalu juullisiorluarisi ukiortaamullu iserluarisi.